prochaines heures, c'est que forcément ça va aller mieux car il n'y a plus de pluie. Tout descend maintenant vers le sud pour les plus grosses précipitations et demain il y aura à peine 1 ou 2 mm supplémentaires, autant dire rien du tout. Mais malgré tout, il faut laisser le temps à toute cette eau de s'évacuer. Voilà pourquoi il y aura un maintien en vigilance orange encore une bonne partie de la nuit, Léo. la journée de demain. Et probablement ça débordera aussi sur le week-end avec pour demain un rétablissement du temps. Des éclaircies qui reviendront par l'ouest, du moment aussi à l'est, de la grisaille au centre, sur le bassin parisien, mais plus de précipitations. Léon. Ça va remonter progressivement. Tu veux que je les emmène? Surtout ce week-end, température beaucoup plus élevée et le soleil reviendra la semaine prochaine. Ah mais moi je l'attends pas hein.